Curhat wanita sering dengar suara aneh usai adopsi kucing langsung hilang. Kisah yang dibagikan seorang wanita perihal kucing kesayangannya mendadak viral di media sosial Twitter. Bukan tanpa alasan, sejak mengadopsi kucing itu, suara aneh yang biasa dia dengar saat dini hari lambat laun menghilang. Kisah itu dikirim secara anonim oleh seorang wanita dan diunggah ulang di akun jaring sosial Twitter Kucing Face. Siapa sangka, kisah itu sukses menjadi perbincangan hangat di kalangan warganet. Hingga berita ini terbit, kisah itu telah disukai oleh lebih dari 7.000 pengguna Twitter. Berdasarkan curhatan, si wanita mengaku sering mendengar suara garukan dari atap antara pukul 2 sampai pukul 3 WIB. Dia pun sempat berpikir suara itu berasal dari musang atau tikus. Namun setelah berulang kali meletakkan racun tikus di atap, suara garukan itu belum juga menghilang. Lebih lanjut, si wanita menambahkan, setiap kali dia membangunkan sang suami, suara itu mendadak hilang. Sang suami mengatakan kemungkinan suara itu berasal dari makhluk halus. Hingga suatu hari, si wanita memutuskan mengadopsi kucing yang ia temukan di pasar. Uniknya, usai mengadopsi kucing itu, suara garukan yang dia dengar perlahan menghilang. Si wanita pun tidak tahu jelas apakah kejadian itu hanya kebetulan atau bukan. Namun dia merasa lega setelah kucing itu tinggal di rumahnya. Tak butuh waktu lama, warganet pengguna Twitter segera menyerbu cuitan tersebut. 알았어. 알았어.